Bhfuil an ferim glán nó bhíon an ferim salach? Salach. Salach? Anna salach. Béna anbhí ag déanamh cach. Agus bhfuil post éasca ag an ferim nó post deacair? Post deacair. Cos tá sé an Tá sé an deacair. Tá ag trí anmhethe agam agus tá sé an na deacair. Cé a bhíonn sa tuairt cúnaíomh na bhíonn be cóicireacht? Mami. Agus cé níos áir cóicireacht má mam nó dad? Mam. Dis déanam sé dus fudí cnaf bunlaí beaga. Cos ní bhí sé duine go leir cócaach. Ní bhíon? Agus mariad a crazy. Tá sé ónní go má ag duine dinge. Yeah, with kids. Ní sé go máid an rudí deasachas le cácaí agus rudí? Just an duine? Yeah. Níl an duine. Ní sé sin tábhachtach an bhfuil? Bhfuil mór an éadaí agus Somália? Tá de amsa. Tá about céad amsa. Agus céad an na héadaí is fearlíb? Smaid amsa ceann Spider-Man. Bhail amsa éadí kit. Cos le dresses. Ní sé do riamh caite a talla? No. Scotty amsa.